Para gurée-gurée ulôn tuan nyang ka hadir bak teumpat nyoe dalam acara bak uroe nyoe, pandangan sang lagée nyan. Berhubung di Aceh inoe bak akhé jameun ka na lahé ulama barô, barô bak nyoe. Nyoe lôn kheun ka lahé ulama kreh kroh. Tabalek kreh kroh. Tabalek muphom kan. Cuman karena ka meusapat nyoe, nyoe bak masjid nyang Nyan pajoh bu, Allah pajoh bu. Satu. Geutanyoe hana usaha, karena pakon na keuterangan, hana meugerak sesuatu meunyoe hana gerak daripada Allah. Beugöt di Wahdatul Wujud saban. Oh, watée ka saban, ka meusaban pajoh bu Allah, oh, jak, jak Jumat. Allah jak bak Jumat. Kan nyan Wahdatul Wujud hana göt. Di ulama awai ka hana göt. Hana trok tingkat nyan lom geutanyoe. Geutanyoe tingkat di syariat. Óh lheueh nyan jinoe na itikeuet soe ureuëng lôn deungoe mantong. Na ka beuet bak teungku nyoe, ka teungku jih mantong. Karena ibarat nyan teungku nyan aneuk ureuëng geupeukeuramat di ureuëng Aceh jameun. Abuya Mudawali ureuëng Aceh, ureuëng tanyoe peukeuramat. Ureuëng ka lheueh malém hinoe di Aceh ka reudak ulôn tuan geujak beuet keudeh Abu Krueng Kali. Geupeukeuramat. Saban nyang ka na Abu Krueng Kali ka tuha, geupeuramat geuboh nan di Teungku Muda, karena muda Teungku macam. Muda wali, ureuëng muda. Nyang ahli tarekat nyan tarekat Naqsyabandi. Nyoe sang inoe na nyang ka mursyid inoe, na nyang ka wakil mursyid saban lagée lôn. Jadi nyang lôn peugah nyan, nyan jinoe na geukheun lé ureuëng nyan, Allah ngon Muhammad saboh. Bahkan Allah nyang geutanyoe itikeuet nyan geupeubuet buet Muhammad. Nyan, bah. Nyan na itikeuet lagée nyan. Nyan itikeuet Wahdatul Wujud. Jadi, bak tanyoe ulama-ulama nyoe, bak gurée-gurée lôn tuan, óh watée ka lheueh na keusimpulan nyan, sang tapeugöt pikeran jih, tameurumpok ureuëng nyang bagian soe. Lôn deungoe beurita aneuk Abuya Abu Murad, lôn meudoa sabe, "Ya Allah, lôn peutanyoe aneuk gurée lôn tuan bèk lé meunyoe nyoe nyan, meunyoe kon nyan." Sabab singoh watée geudawa lé ureuëng nyan, ilôn kon lôn beuet syariat, ilôn lôn beuet hakikat. Jadi, tanyoe meunyoe hana jeuet hakikat gurée-gurée lôn tuan, payah tapareksa lom kiban hakikat. Na beda hakikat, na beda syariat, na beda tarekat, na beda makrifat. Nyan geutanyoe payah tabeuet keumbali, sabab meunyoe singoh huköm nyoe, insya Allah lam watée teukat akan geuadakan muzakarah geutanyoe meunyoe ngon Abu Murad, ngon Abu Murad. Jadi ngon aneuk buah nyan bèk tadawa-dawa nyoe meupake ujong nyoe. Pakon meupake ujong, sama-sama hana iéleumé, mumbak ba deuek teunaga peue teunaga bosok. Nyan bèk lagée nyan. Meunyoe adu, adu pikeran, adu ilmiah, adu keubeurkatan. Adu wara'a geutanyoe kiban nyang seubeuna jih. Nyan nyang lôn harab ilôn nyoe tinggai nyoe di Takengon. Uroe nyoe nyang peugah haba phon ureuëng di teungoh. Jadi meunyoe di teungoh mangat. Kon hana meupihak u kiri, hana meupihak u kanan, hana meupihak u bak teungoh. Lôn bak teungoh dari Saian Tuan di Aceh Utara, jadi keuheundak Allah Taala, ini keuheundak Allah Taala, kon lahé Allah Taala. Nyan bah tinggai di Takengon, ka trép tinggai lôn di Takengon. Cuma nyang ilôn nyan hana beugöt dayah, hana iéleumé beugöt dayah yo lôn, lôn beugöt dayah mita péng, mita péng beugöt dayah. Nyan bah, nyan keujih lôn harab bak gurée-gurée, nyan geutanyoe tapeugöt keumbali ngieng lé kitab nyang teuh. Hai, gurée geutanyoe na Abu Tu, na mantong Abu Samalanga, Abu Perda, Abu Impang, di samping geutanyoe nyang ureuëng Fak tanyoe, na pat tabeuet mantong seumu udeb. Nyan nyoe di meunoe, hana geujeuet dawa, hana geujeuet dawa, aneuk gurée teuh. That tadawa, that takot meureuka ngon Abuya, sedangkan Abuya nyan geutanyoe peukeuramat jameun. Sampai memang keuramat Abuya, itu nang leubeh Abuya. Watée tabeuet bak Abuya nyan sagai meulipek bak ulée teuh. Watée hana lé Abuya, lôn jak bak jarak lôn jak beuet. Iéleumé Johar Maknun. Johar Maknun, iéleumé ma'ani. Geubeudôh Abuya langsung lam lumpoe lôn, ya beubeul lôn. Maka insya Allah bak watée nyan nyang keunan Arab, hana meusikrek, hana bangai. Man jinoe ka trép ka sekian puluh thôn hana seumeubeuet lé, mungkin payah jak beuet lom. Nyan ban, karena ureuëng-ureuëng beureukat nyan teumasok Abu Waila, teumasok Abuya, teumasok Abu nyang di Bang Pidi, ureuëng keuramat nyan, beda-beda keuramat ureuëng nyan. Keulebihan Abuya nyang geupeuleueng keuramat nyan, 'oh watée geuseumeubeuet geupeubeuet bak nyoe siumu udeb ingat hana gada-gada surah. Nyan sagai keulebihan bak Abuya bak lôn. Panyang ceurita. Meunan cit tanyoe inoe le, lagée Abah Abu inoe nyang geubri beureukat lé Allah Taala. Nyan di lôn jak di bak Abu Buta, jak cok tarikat Idala'i. Geutanyong lé Abu, soe yue jak lôn? Abu Takengon. Geujak tueng seumayang geuh bah hana geudawa lé. Lheueh geuturi lôn hana, wallahu a'lam. Nyan, bah, jadi tarikat tadi nyan payah cok, nyoe meutueng di banyak. Apa peugah? Banyak mursyid tarikat. Kecuali hana banyak ni baru geutanyoe singoh. Nyan bak uroe nyoe lôn harab ilée nyan itikeuet nyang salah, lagée nyan lam syariat salah. Karena pakon geukheun kaedah. Geutanyoe meunyoe na syariat hana hakikat, nyan tabeue. Meunyoe na tarekat hana syariat, na hakikat hana syariat, nyan bateue. Teuma nyang teuh pat tadong nyoe, peue tadong bak dua, peue tadong salah saboh, nyan sagai. Karena pakon lam iéleumé ulôn tuan bangai nyoe, 'oh ban ka jeuet lé syariat meu-eu lé jih. Karena watée tapula kayée, pula bak sagai bak. Hana pula boh, boh jiteubiet keudroe, cabeueng jiteubiet keudroe, bungong jiteubiet keudroe. 'Oh ban ka jeuet lé syariat, hakikat-hakikat, tarekat-tarekat, nyan hasil daripada syariat. Nyan. Insya Allah, mudah-mudahan nyang meunyoe na berkenan, karena na peureulée geujok lé Abu Bulin, lôn hormati, beugeujaweueb beuleubeh nibak lôn jaweueb. Karena nyoe mita keubeureukatan ngon nyoe. Karena pakon, nyoe bak peusisa ureuëng phon keucil. Keucil jeuet rayeuk, meunyoe kheun bahasa Indonesia, sikit-sikit, lama-lama jadi bukit. Meunyoe kheun nyoe bahasa, qalilun, qalilun, hatta kasura sara jabalun. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada guru kita bersama, Abu Muhammad Yunus dari Takengon. Cukup terkesan sekali. Ternyata na cerita-cerita indah tentang karamah Abuya nyang hana trok bak geutanyoe beureukat. Abuya ka hana lé, ka neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Tapi ketika Abu neujak bak kubu Abuya, ilham dari Allah Taala, Abu, bak Abuya, jeuet geubuet Jauhar Maknun. Maka ini suatu hal yang sangat langka bagi kita cerita-cerita lagée nyoe. Maka dengan kehadiran para gurée-gurée nyang lagée rupa, insya Allah, kita akan tergugah, akan merasa bahagia. Nyata mantong ramé gurée-gurée geutanyoe nyang meurumpok dengan Abuya, sehingga keaslian ilmu dan kemurnian ilmu tersampaikan sampai kita hari ini. Maka intinya, tidak ada yang kamil melainkan Allah Subhanahu wa Taala, sampaikan lé Abu. Hana nyang kamil, karena sifat kamaliyahnya adalah milik Allah. Tidak ada pada manusia itu yang kamil dan sempurna. Maka para ulama terdahulu hana geubuet, hana geuseumeubeuet kitab Insan Kamil, karena tidak ada insan yang sempurna. Itu mungkin salah satu jawaban yang terekam pada ulôn tuan tanya. Yang kedua, pemahaman wahdatul wujud. Itu merupakan pemahaman sesat. Sehingga apabila wahdatul wujud itu diaplikasikan dalam kehidupan sidroe-droe ureuëng, akan menggiring kepada opini diri pribadi mengatakan, "Ho neujak, Allah jak u keudeh." Nyan bék lé tapeugah bak ureuëng nyang cara ureuëng malém. Geutanyoe ureuëng bangai pun teutareng ikheun, "Ho jak, Allah jak WC." Hai lôk dah udah. Maka oleh karena demikian, pemahaman wahdatul wujud itu telah disampaikan oleh Abu Muhammad Yunus Takengon tadi jelas dan resmi itu sesat. Untuk selanjutnya, karena pertanyaan sebenarnya cukup tajai, tapi han mungkin tabaca mandum. Baca mantong yang pokok-pokok dan yang inti-inti serta yang sifatnya urgen. Yang kedua, yaitu bagaimana Abu, bila ada seseorang yang mengatakan, meunyoe lam bahasa Aceh, "Ilôn hana lôn seumah Allah karena hana lôn turi Allah. Jadi lôn seumah gurée mantong karena gurée na ikeue lôn." Pertanyaannya, ilôn hana lôn turi, ilôn hana lôn seumah Allah karena hana lôn turi Allah. Jadi nyang lôn turi adalah gurée, maka lôn seumah gurée. Kiban pendapat tersebut dan perkataan orang tersebut? Mohon kiranya kepada Al-Mukarram Abu Haji Ismi Ajalil dari Pidie yang berkenan untuk memberi jawaban. Wajéb bak syarak geutanyoe untuk taturi sifeuet nyang wajéb bak Allah. Wajéb taturi bak syarak sifeuet nyang mustahil bak Allah, dan wajéb taturi bak syarak sifeuet nyang mustahil, nyang harôh bak Allah. Nyoe makna wajéb syar'an, teungku-teungku sekalian, nyoe lôn tuan lakée meu'ah, mungken nyoe salah na gurée lôn tuan di ngiring. Meunyoe hana turi desya, hana taturi sifeuet nyang wajéb bak Allah, hana taturi sifeuet nyang harôh bak Allah dan sebagainya, desya cit. Kureueng-kureueng that ureuëng peugah nyan desya ka na ilée. Cuma tapunis peulée, bék tapunis lé geutanyoe, bahwa punis keudroe lé Allah. Jika na ureuëng nyang peugah di lôn hana kuturi Allah, gobnyan maksiet. Kana pakon? Bak syariat ka geupeuwajéb geutanyoe untuk turi Allah. Teuma turi Allah kon mata ulée, teungku sekalian. Turi Allah deungon mata até, nyang taturi Allah nyan deungon taturi sifeuet. Nyang mana nyang beusifat deungon sifat 20 itulah Allah. Nyang mustahil lawan sifat 20 itu Allah. Dan ata nyan hana jeuet takalon deungon ulée. Cuma meunyoe na ureuëng peugah lôn hana kuseumah Allah, mungken gobnyan geuiktikeuet nyang ba gurée gobnyan Allah, nyan hana untuk ponis ureuëng. Hanjeuet taponis ureuëng gaho, ka reuntée dua garéh laju, meu taponis lom. Hai meunyoe ibadat keupada nyang kon Allah pakriban ilée, ya. Nyan siuko maséng-maséng itu nyang na buet. Padahai Allah geukheun, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hikmah geupeugah geutanyoe lé Allah untuk ibadat kepada Allah. Nyoe ka tapeugah ibadat kepada laén, nyang ka salah. Nyoe nyang dapat lôn sampaikan, mungkin brat that kureueng dan salah lôn lakée meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi juga hadir dari Takengon, dari Pidie, dari Aceh Tamiang, naik ke Aceh Tamiang. Laporan bunoe, kalau mabök kon mabök syar'i, keu mabök akidah, mabök di luwa syar'i dan akidah. Nyoe bak agama geupeungaruh. Maka mantong, terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf segala kekurangannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Abu Sawang yang telah memberikan juga tuhan ilmu kepada kita semua. Lôn tuan yakin hana perlu ulang lé, cukup jelas disampaikan oleh Abu bahwa pertanyaan bunoe, jadi na sidroe ureuëng meuratéb, ka samon ka mabök bahkan keu Abu, nyang ka keu lé meuratéb, nyang ka hana dalam syariat, hana dalam bimbingan tarekat para mursyid-mursyid nyan. Mungkin nyoe mantong lé nyang mampu lôn tuan pandu sebagai bentuk pertanyaan yang telah diajukan kepada kami, yang lain daripada nyan hana sempat membaca, maklum. Cuman, yue tanyong oleh gurée-gurée geutanyoe dari pembahasan saat nyoe nyang ka lheueh bahas. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Perkenankan dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, diikuti bersama. Kami atas nama pimpinan dayah. Kami atas nama pimpinan dayah. Pimpinan Balai Pengajian. Pimpinan Balai Pengajian. Pimpinan ormas. Pimpinan ormas. Serta tokoh masyarakat. Serta tokoh masyarakat. Se-Kabupaten Aceh Utara dan Kota Lhokseumawe. Se-Kabupaten Aceh Utara dan Kota Lhokseumawe. Serta perwakilan kabupaten kota lainnya di seluruh Nusantara, khususnya Aceh. Serta perwakilan lainnya. Dari Kabupaten Aceh Tamiang. Dari Kabupaten Aceh Tamiang. Dari Kota Langsa. Dari Kota Langsa. Dari Kabupaten Aceh Timur. Dari Kabupaten Aceh Timur. Dari Kabupaten Aceh Tengah. Dari Kabupaten Aceh Tengah. Dari Kabupaten Bener Meriah. Dari Kabupaten Bener Meriah. Dari Kabupaten Bireuen. Dari Kabupaten Bireuen. Dari Kabupaten Pidie. Dari Kabupaten Pidie. Dari Kabupaten Pidie Jaya. Dari Kabupaten Pidie Jaya. Serta masyarakat, tokoh agama, tokoh adat lainnya. Serta masyarakat, tokoh agama, tokoh adat lainnya. Dengan menyatakan sikap. Dengan menyatakan sikap. Menolak dengan tegas. Menolak dengan tegas. Pengajian yang menyimpang dengan akidah. Pengajian yang menyimpang dengan akidah. Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan menolak pengajian MPTT. Dan menolak pengajian MPTT. Selama belum ada fatwa dari MPU Aceh. Selama belum ada fatwa dari MPU Aceh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sekian dari kami selaku anak-anak Aceh dan anak-anak generasi akidah Islamiyah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan berakhirnya kegiatan ini, maka berakhirlah pula acara kita selanjutnya. Maka sebelum kita menyebar dan berpindah tempat, sama-sama jinoe talakée doa bak gurée geutanyoe. Tadi doa, ya, berkat. Bunoe taawali dengan Fatihah, maka tatutup kegiatan dengan berdoa.